Matie sapit 5, le verse 21. E si mo dir zot, frer e ser, nou bien ekout set mesaz, li sinp. Notre Seigneur, li pa konplike. Mo pa finn konn enn Zezi konplike. Mo konn enn Zezi ki, dan so sinplisite, li fer mwa konpran. Hein? Mwa, mo'nn konpran li selman kan li prezant li kouma enn berze avek so bann mouton. Hein, mo finn ekout li kriye mwa, mo'nn ekout so lavwa, mo finn fer seki li dir mwa. Zordi mo ere. E nou tou, nou bizin et ere, frer e ser. Parski mars avek Zezi, nou mars dan lalimier. Amen. Alelouya. Le verse 21, li dir koumsa, mo pa kone si pa dan pou zot ena parey. Li dir, pa tou ki pou dir mwa, Segner, Segner, zot pou rant dan le regn du siel. Me seki pou fer lavolonte de mo Papa dan lesiel. Nou Papa, li dan lesiel, hein? E Die, li prezan parmi nou par son Sintespri. Seki pou fer lavolonte de mo Papa, e li dir koumsa, ena boukou, zot pou dir, an sa zour la, petet azordi, demin, toulezour zot pou dir, Segner, Segner, nou pa finn profetize an ton nom, nou pa finn sas demon an ton nom, nou pa finn fer an ton nom boukou mirak, nou pa finn fer boukou travay avek pwisans? E Zezi ki dir sa, frer e ser. Alor, Zezi dir zot, mo pa konn zot. Zot bizin elwagn mwa, zot bann malfeter. Me le verse 24, li dir, me seki ekout mo parol e li met li an pratik, li pou parey kouma enn om ki finn, enn om ki vreman li konpran, li, kan li ranz so lakaz, li pa ranz li koumsa leze-leze, li fer enn bon fondasion. Parski nou, kifer li fer enn bon fondasion? Parski ena siklonn, ena lapli, ena boukou soz ki pa bon. E dan nou letan ki nou pe viv, frer e ser, ena boukou siklonn pe pase. Hein? Ena boukou de personn pe pres laparol de Die. Hein? Laparol de Die dir nou koumsa, Zezi dir, an se zour la, boukou pe vini, pe dir, Segner, Segner. Me Zezi dir, pa tou ki pou dir Segner, Segner pou rantre. E si mo pe prese, frer e ser, mo pa pe prese pou zot gagn per. Mo pe prese seki mo le, kouma Lesegner oule, ki nou pa mars avek Zezi pou nou perdi, parey kouma enn pake inn perdi, frer e ser. Nou le mars avek Zezi pou ki nou rant dan lesiel. Amen. Nou bizin mars avek Zezi pa kouma enn perdan, frer e ser. Nou bizin mars avek Zezi kouma enn vinker. Parski li, si li donn nou, frer e ser. Si Zezi avek mwa, laparol de Die dir, si Zezi avek mwa, ki sera kont mwa? Me frer e ser, kan nou marse, kan nou dir, Segner, Segner, petet personn pa kone si mo, kan mwa mo dir, Segner, Segner, mo dan mo lapriyer. Pa kone. Hein? Me Lesegner Zezi, a sak fwa ki to azenou, to priye, li kone. Kan to koumanse, li kone. Li tre inportan, frer e ser. Nou bizin aprann ekout laparol de Die. Se pou sela bann ki konn lir, seki konn lir, pa pran sa Labib la vinn zis dan dimans nou ouver li, frer e ser. An to lakaz, lir li, medit li zour e nwi. Bondie dir Zozue, sa liv de lalwa la, ki li pa lwin de twa, medit li zour e nwi. Kot to pou met to lipie, mo pou donn twa. Amen. E frer e ser, se swar, se matin, to le kot met to lipie, to pou resi? Mwa, mo dir twa, frer, to pou resi si to fer exakteman seki Die dir. Sa ki mo le fer zot kone se matin, ki nou bizin aprann fer exakteman seki Die dir. Se pa mwa ki dir, se pa frer Willy ki dir, seki Die dir dan so parol. Amen. Parski laparol de Die, frer e ser, se pa enn parey kouma tou bann liv sa. Ou kapav rant dan enn libreri, ou trouv enn pake liv. Me laparol de Die, li pa parey, frer e ser. Mwa, ziska mo'nn konn Labib, mo pa lir bann lezot liv, mo pa tro lir, frer e ser. Mo lir laparol de Die. Mo kapav lir, relir, me Die, li parl atraver so parol. Laparol de Die dir dan le liv de Jean, au commencement est la parole. La parole est Dieu. Amen. Hein, parfwa nou dir, be kot nou Bondie, zot? Ena dimoun pou vini, be kot bann stati la? Nou pena stati la, nou ena li la. Me si nou ferm Labib la, nou gard li, frer e ser, les lapousier gagne, me kan nou pou kone? Nou pa pou konn ditou, frer e ser. Laparol de Die, enn zour, enn kikenn dir, sa mem leker de Die sa. Si to serse ladan, to pou trouve. Si to lir, to kontigne to lir, to pou trouve, frer e ser. E nou bizin ekoute, nou bizin konn ekout laparol de Die. Nou bizin ekout laparol de Die, parski kan nou ekout laparol de Die, lerla nou lafwa li pou komanse, li pou grandi, frer e ser. Ena boukou dir, Segner, mo le miltipliye mo lafwa. Me Bondie inn donn twa semans la. Semans la, li tipti kouma enn lagrin lamoutard sa. Me si to les li res koumsa mem, li pou res koumsa mem. Me to le li grandi, to bizin pran swin avek li. Bizin met li dan later. Bizin aroze, bizin pran swin. Li pou vinn gran, li pou pouse. Ale, ale, li pou gagn plis. Si kouma enn lagrin lamoutard. Li pa pou gagn enn sel lagrin lamoutard, li pou gagn enn pake. Me nou bizin pran swin. Nou lafwa, nou bizin pran swin, frer e ser. E nou lafwa, nou pou pran swin e li pou nouri par laparol de Die. Hein? Labib dir nou ke laparol de Die est la nourriture de notre âme. Laparol de Die, frer e ser, tou kiksoz inn fer par laparol de Die. Azordi, tou seki nou trouve, liniver, tou seki nou trouve atraver nou lizie, tousala inn fer par laparol de Die. Lalinn, lezetwal, lesoley, tou finn fer par laparol de Die. San laparol de Die, nanye pa existe. E si se matin nou la, par laparol de Die. Bondie inn servi so parol, inn tous sa par enn mesaz, inn tous lot par enn mesaz, me so bi, se ki nou, li inir tou so bann zanfan ansam e nou reprezant so lekor e li latet de legliz. Amen. E li tre inportan, frer e ser. Nou ekout laparol de Die e nou bizin met an pratik. Hein? Nou pran bann kalite negatif mintnan, hein? Bann ki ekout laparol de Die, pa finn met an pratik, ki'nn ariv zot? Laparol de Die dir nou ti ena enn lerwa. Li pa ti enn lerwa, li. Bondie inn pran li dan so sinplisite, inn fer li vinn enn lerwa. E li finn enn lerwa, frer e ser. E kan Die parle, frer e ser, fode nou ekoute e nou fer exakteman seki Die dir. Me sa lerwa la, li pa finn fer exakteman seki Die dir. Lerwa Saül, hein? Lerwa la, Bondie dir li koumsa, kan to ale, fini tou, touy tou, madam, zanfan, misie, tou, zanimo, tou. Ah, li'nn fer tou, frer e ser. Li dir, mo'nn fer tou plat. Me selman ki li finn arive, li finn trouv bann gro, gro bef bien gra, li dir, sa mo met apar. Li trouv bann mouton bien, pa pe kapav marse, sitan bien gra, li met apar. E letan ariv, lom de Die arive, li dir, be, ki mo pe tande la? Ah, kone aster zordi zour, frer e ser, kan ena diskision, tou ena rezon. Li, li dir li ena rezon, li, frer e ser. Ah, sa! Mo'nn gard sa pou fer sakrifis Bondie. Frer e ser, kan ou dir, be li'nn bien fer. Hein, li met sa pou, me Die, li pa bizin so sakrifis, li. Die, li le ki obeir so parol. E si li ti obeir so parol, frer e ser, Die ti pou kontan, Die ti pou beni li. Kifer Die finn swazir David apre? Parski lom, li pa finn ekoute, frer e ser. Li'nn perdi, li finn vinn enn lerwa de perdan. E se matin, mo pa le ki to vinn enn kretien perdan. To bizin vinn enn kretien vinker. Amen. Nou bizin vinn enn kretien vinker, frer e ser. Sa li tre inportan. Nou bizin ekout laparol de Die. Ekoute e fer exakteman seki Die dir. Enn zour, ti dan Nouvo Testaman, enn zenn om ris, li vinn dan lipie Zezi. Ah, nou, mo krwar zot pe kontan si enn zour nou rankont Zezi dan so lipie. Zot kontan zot? Mwa, mo pe atann, frer e ser. Kan Zezi retourne, li pran mwa avek li, mo pou kontan. Hein? Sa vizion ki mo'nn fer, kan mo ti koumansman, li pran mwa lor so zepol, kouma mo pou kontan kan mem li pa pran mwa lor so zepol, li trap mwa dan so lebra, mo pou kontan, frer e ser. Gran lazwa pou ena, parski se mo Sover, se mo Segner. E nou, nou bizin kontan, frer e ser. Enn om ris, li vinn devan Zezi. Li dir, "Segner, ki mo bizin fer pou gagn lerwayom?" Zezi dir li, "To pa'nn get, al dan lalwa." Li dir, "Tousala mo pratike." Li enn bon garson. Li pratik lalwa. Me lalwa, frer e ser, pena personn ki finn reysi akonpli lalwa, selman Lesegner Zezi. E set om, frer e ser, Zezi dir li, "Be, to mank enn sel kiksoz." Ah, enn sel kiksoz, frer e ser. Zezi dir li koumsa, "E vann tou seki to ena, partaz li o pov, swiv mwa." Ah, frer e ser, set om, li'nn al dan lipie de Zezi. Li'nn retourne tou tris. Kan nou mor, ena ki'nn mor, ena konn Zezi, frer e ser, me li'nn tris. Li'nn tris parski li'nn ekoute seki Zezi inn dir li, me li pa finn obeir, li pa finn met an pratik. Set om, si li ti vann tou so rises, frer e ser, zot kone kouma Zezi ti pou beni li? Zot kone ki Segner ti kapav donn li plis seki li'nn done, li ti kapav donn li 10 fwa plis seki li ena, frer e ser. Sa lape, lazwa, le profon. E pou li rant dan lesiel, li ti pou ena enn paspor pou li rant dan lesiel, frer e ser. E set om finn refize. Trouve, frer e ser, kan Die parle, nou pa met an pratik, nou pa fer exakteman seki Die dir, nou perdi, frer e ser. Set om inn perdi, li'nn retourn dan so lakaz tou tris. Enn zour li'nn mor, li'nn bizin kit tou so bann dibien. Me si ti atas so leker avek Zezi, Labib dir nou, "Cherche d'abord le royaume de Dieu, et toutes choses vous seront données par-dessus." Si set om, frer e ser, li ti ekout laparol de Die, li ti donn so leker o Segner, so lavi ti pou enn lavi plin de zwa. Hein? Mwa, se matin, mo plin de zwa, frer e ser. Mo dir, "Mersi, Segner." Hein? Mo pa bizin rises, mo pa bizin nanye, mwa. Nou bizin prepar nou pou le retour du Seigneur. E kan nou resevwar sa parol la, frer e ser, nou beni. Mo dir zot, laparol de Die, se enn parol pli sinp ki ena. Ti ena enn om, ti apel Abraham. Dan so zenes, anfin so laz, Bondie dir li, "Mo pou beni twa e mo pou beni to posterite." Set om finn pas 100 bann ane, 125 an li'nn gagne, frer e ser. Nanye pankor gagne. Die, kan li dir enn kiksoz, li onor so parol. Parski Die, kan li dir enn zafer, li pou fer li, frer e ser. Me set om, Die finn beni so parol, frer e ser. Hein, kan li gagn sela, Die finn donn li enn garson. Ah, garson la enn gayar, kone kouma Abraham inn kontan gramatin tanto. Li dir, "Mersi Segner, to'nn donn mwa enn garson." Me kan garson la inn ariv 12 an, ah, sa mem pli bel moman sa pou enn zanfan dan ou lakaz. La, li koumans fer CPE, li koumans grandi la. La, li konn tou zafer la, li rod fer lexperyans. E enn zour, Bondie apel li, dir li, "Abraham, mo pou dir twa enn sel zafer. Ofer sa garson ki mo'nn donn twa la, ofer li kom sakrifis." Frer e ser, ki nou ti pou fer? Nou ena santiman so prop garson la. Hein? Kan nou lir sa, frer e ser, Die pa ti le, Die kone. Me Die ti le vreman get so leker. Sipa li pli kontan so garson, ouswa li kontan Die. Sa enn lakle, frer e ser. Parfwa Die, li met nou a leprev, kouma se matin li'nn dir. Si to pou atas twa avek sa lemond la, to pou perdi, frer e ser. Me si to donn to leker o Segner, Bondie li la pou kas sa separasion la. Li le met twa, li kontan twa, li le pran twa dan so lebra se matin. E Abraham inn fer exakteman. Li pran so garson, li dir so bann serviter, "Res la. Mwa ek mo garson nou pou ale, apre nou pou retourne. Frer, se enn om ki ti ena enn konviksion parski li ti ena konfians dan sa gran Bondie la. Li fer exakteman, frer, ser. Li finn ale, li finn atas so garson. So garson poz li enn kestion, li dir, "Papa, be ena tou la. Me kot olokos? Kot sakrifis la?" Li dir, "Bondie pourvwara." Amen. Nou Bondie pourvwara, frer, ser. Kan nou fer exakteman seki li fer, seki li dir, kan nou ekoute, nou fer seki li dir, Bondie pou beni, frer, ser. E li ena fer exakteman, li ena atas so garson, frer, ser. Mo krwar Bondie finn donn sa garson la enn gran kouraz. Bondie inn trankiliz so leker, parey kouma kan Zezi, frer, ser, lor lakrwa, mem dan so soufrans, li finn kapav dir, "Papa, pa kont sa bann la, sa bann pese ki zot inn fer la, pa kont sa, Segner, pardonn zot." Hein? Fode enn gran lamour sa. Hein? Die pa'nn get kote negatif, frer, ser. Li get, li fer lavolonte de so Papa. Amen. E Abraham, li fer exakteman lavolonte de Die. Li finn la, frer, ser, ziska li finn pran so kouto pou egorze, frer, ser. Me Die konn tou, Die konn tou, frer, ser. Die finn aret par se zanz, li finn aret so lame. E apenn kouma li inn aret so lame, pa kone kot belie la, li res, li maye la, frer, ser. Li pran li dan so plas, so garson. Hein, seki montre, Die ti le montre ki li pou avoy son fis enn zour pou sakrifie. Pa, kouma dir, lezerman, me pou sakrifie vreman, frer, ser. Hein? E vous trouvez, frer, ser, kan enn personn li ekout laparol de Die, li pli atase avek so Bondie ki so prop zanfan. Seki montre ki sakenn de nou se matin, sakenn de nou, kouma li dir, nou ena le lib de swazir. Dan Deteronom, li dir, ena lemal, lebien, li la. Me Die, li dir koumsa, swazir lebien afin ke tu vivras. Amen. E se matin, mwa, mo pou dir, frer, ser, swazir, ekout laparol de Die, met an pratik, Bondie pou beni twa, frer, ser. To pou gagn lavi eternel. Lavi eternel, nou pa pou kapav aste ek lor, larzan, frer, ser. Nou kapav met tou lor ki ena dan lemond, tou diaman, tou. Pa pou kapav aste enn plas. Zis Zezi ki kapav donn nou sela. Hein? Lasinplisite ankor, frer, ser. Enn lot. Eli, le profet de Die, li dan enn moman de lafaminn, Die dir li, "Mo pou avoy twa an Sarepta. Laba, enn vev pou nouri twa." E li pa ti, kouma dir, enn Zwif sa. Li ti enn payin, sa madam la. Hein? Bondie inn avoy li enn bon distans, li reysi ariv laba. Letan li ariv laba, frer, ser, Bondie ena konn tou. Li konn seki pase isi, li konn seki pase dan Itali, li konn seki pase dan tou lemond. Lemond, li bizin, kouma dir, enn ti boul dan so lame. Nou pa pou kapav trouv lame de Die, me selman li tro imans, nou pa kapav explike. E, frer, ser, Die diriz Eli ver sa madam la. Letan li ariv laba, li fatige, li dir li, "Ki to pe fer la?" Madam la dir li, "Mo pe ramas enn tigit dibwa pou mo al lakaz, mo kwi enn gato, mo manze, mwa ek mo garson, samem fini. Apre mo mor, nou mor." Ena lamor la. Hein, pena nanye. E dan lafaminn. E ti res zis sa tigit lafarinn la, frer, ser. Me zot kone ki lom de Die dir li? Li dir, "Li bon seki to pe dir. Me selman, Die dir twa, fer enn ti gato avan vinn donn mwa, apre to fer pou twa ek to garson." Madam la, li pa konn li, li, frer, ser. Li pa kone, se pa enn om de Die sa. Li pa kone, se pa li Eli sa. Li ti kapav dir dan so lide, "To pe anbet mwa, nou dan lafaminn la, to pe rod manze avan mwa." Non, frer, ser. Madam la, li fer exakteman seki lom de Die la inn dir li. E sa ki mo le, frer, ser, ki se matin, kan Bondie li koz ar twa atraver so parol, fer li, frer, ser. Li fer li, frer, ser, li ale, li al bat sa ti lafarinn ki ena la, pa kone se pa ti enn ti pogne, li fer trwa badia, frer, ser. Li donn enn, li fer enn badia, li vini donn sa o lom de Die, frer, ser. Kan zot lir laparol de Die, ki zot trouve alafin? Sa madam la pa mank lafarinn dan lafaminn, pa kone konbien tan sa finn dire, li res abondans, frer, ser. So bon lafarinn inn miltipliye, frer, ser. Nou, lezom, nou pa pou kapav fer sa. Me laparol de Die, li fer so travay. E sa ki nou bizin, frer, ser. Nou bizin ekoute, ekoute, ekoute ek nou leker. Enn sinplisite, Bondie pou dir twa fer enn ti zafer. E si to pa fer li, to pou perdi. Mo rakont zot enn pwin negatif ki finn pas dan mo lavi enn zour, enn gramatin. Mo pe al travay dan mo loto, mo fini rant dan enn bar, mo fini bwar enn kafe, mo manz enn krwasan, e dan mo portmone pa ti ena lamone, e dan mo sak travay, ena enn lot portmone ki ena bann lamone ladan. Enn garson, li tir so kasket, li prezant mwa. Mo dir li, mo santi, mo dir li, non, mo pena. Frer, ser, zot kone sa zour la konbien pri mo'nn peye? Mo'nn bizin al dan laprezans de Die, plore, dir, "Papa, mo pardonn mwa seki mo'nn fer." Kifer? Mo ti kapav fer, ki mo ti bizin fer? Mo rant dan bar, mo aste enn krwasan, mo donn li. Mo pa donn li kas, parski pa kone ki li pou al fer sa. Mo ti aste enn krwasan, mo donn li, mo dir li, "Me manze," ouswa mo pran enn kafe pou li, mo dir li, "Bwar." Mo pa finn fer sa, me mo santi mwa boukou tris, frer, ser, ziska mo'nn arive, mo santi mwa koupab, mo pa kone kouma. Me tousala arive, frer, ser, pou nou gagn lexanp. Kan nou kapav fer dibien, fer dibien. Amen. Fer li, frer, ser. Hein? Lamadam la, li sinp. Ki li dir li fer? Enn ti gato. Bondie, li pa konplike. Enn ti zafer, enn badia. Seki Bondie oule fer twa fer, sers li avan. Ekout so parol, lir laparol de Die, frer, ser. Nou pa bizin vinn bann gran intelizan, me li inportan ki nou met laparol de Die an pratik. Kan nou met an pratik, frer, ser, Die li pou beni. Amen. Ena plizier laparol, dan laparol de Die, ena boukou, frer, ser. Kan nou met an pratik, kan nou fer seki Die dir, e nou pou trouv lasoz ariv. Amen. E se sa, frer, ser. Sers pou met an pratik, ekoute, obeir laparol de Die. Hein, pa zis nou ekoute, nou ekoute, apre nou fini, kan nou sorti dan lasal la, li fini. Non, kan Bondie koz avek twa, ki fale dir twa, to kone, be koz ek to vwazin, dir li Zezi geri. Nek dir li Zezi geri, Zezi oule sov twa. Parfwa nou per pou ale. Me si Die pous twa, ale, frer, ser. Pa bizin to ezite. Hein? Ale, invit li. Kitfwa, seki twa to'nn dir li, kan li, li sove, sa personn la, li, li pou kapav al devan 100, Bondie servi li pou al devan 100 dimoun pou dir ki Zezi sov, Zezi geri, Zezi kapav amenn twa dan lesiel. Hein, si nou la se matin, parski ena enn personn ki'nn temwagne oparavan tou sa. Frer Willy, kan li ekout laparol de Die, li al par kirie, li al get laparol de Die. Me Die finn kone, frer, ser. Zordi, Die finn met enn gran plan dan so lavi. E Die kapav met dan to lavi osi parey. Nou sa Bondie ki nou pe servi la, kouma nou finn sante, enn de pli gran, napena lot, frer, ser. Napena lot. Napena lot. Pa servi Bondie par isi, par la. De met nou pa ena, nou ena zis enn sel, Zezi e nou Met. E se sa, frer, ser. Serse, mars avek Die e fer exakteman. Li pa difisil pou fer exakteman. Nou bizin koumans li, kouma nou dir, dan enn lakaz, pou enn fondasion. Nou bizin, mo dir zot, frer, ser. Ena boukou dimoun, kan ou koz ar li, dir, bizin met dan lapriyer. Fini. Hein? Bizin met dan lapriyer pou sa. Bizin priye pou sa. Bizin met dan lapriyer. Nou, kan nou dir li, nou bizin met dan lapriyer. Me kan nou al flesi nou zenou devan nou Papa, Bondie kone. Kan nou dir met dan lapriyer, apre nou pa priye. Non, frer, ser. Nou le vinn enn kretien beni, frer, ser, nou bizin koumans priye dan nou lakaz. Parfwa, arive, nou ariv dan lasanble, nou pa reysi loue Bondie, nou pa reysi. Non. Enn dimans, pou mwa, mo pa pou dir Bondie, donn mwa sa, donn mwa sa. Bondie, mo dir, Segner, mo loue twa zordi. Hein, 7 zour, mo'nn demande, mo'nn demann boukou, me mo dir, Segner, zordi, mo loue twa. Parski nou, kan nou prepare enn louanz, kan nou vini, frer, ser, hein, koumadir nou vinn pou done. E kan nou donn o Segner, frer, ser, Bondie, li pou rann nou plis ki sa. Amen. Die beni zot, frer, ser.